Nce pub qaib, pub tus nce pub qaib rau koj noj. Es ntoo qab nim no kuj nqos li. Tod thiab nyam. Tsaus ntuj. Cov phooj ywg li tias, nyob ze no ces tuaj nrog noj na. Không có một bóng người ở bên sân. Chị, hais peb lo lus peb sawv peb no. Hais qhia koj lub npe thiab koj lub xeem thiab koj nyob rau qhov twg rau peb paub. Nyob zoo, kuv lub npe hu Tsi, kuv xeem Hmoob Tsab os, es kuv nyob rau huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình os. Es zoo siab tias hnub no kuv tau tuaj ntsib niam laus Miv Xais os. Thaum ntawd kuv ib moo tias kuv tuaj tab sis mas yuav muaj kab mob kuv tuaj tsis tau ces tau ntev ntev no ces kuv tsis xav nyob pem tsev ces kuv rov qab tuaj nrog niam laus Miv Xais nyob pem no na, nyob thaum twg thaum haj kuv mam rov qab mus tsev os. Hais li na, ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws no cov phooj ywg na. Koj puas kam muab koj lub Facebook lossis yog koj lub Zalo rau peb cov phooj ywg, yog tias leej twg xav nrog koj phooj ywg no lawv ho tau nrog koj kết bạn nrog koj phooj ywg thiab. Kuv lub Zalo ces yog kuv tus npawb xov tooj na, ces kuv mam qhia kuv lub Face xwb, kuv lub Face ces yog Vam Thị Chi no na, leej twg xav kết bạn nrog kuv ua si no los sau ntawv rau kuv tau kawg na. Hu ua Vam Thị Chi no yom. Leej twg ho nyiam thiab no nej ho mus kết bạn rau tus muam. Kuv tseem maj noj dhau kuv teb tau. Qaib qaib heev no. Kuv xav ntshe